Leiz-baaix faam hnoi yie Leiz Zanv zorqv yie mbuox dauh dauh mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, yaac za'gengh nyei laengz zingh mienh muoz-doic lomh nzoih nyei koi meih mbuo nyei dienx taaih daaih jiu tong ih hnoi naaiv oc. Naaiv orqc nor, naaiv diuh nzung gorngv lungh ndorm daux gaux nor, maiv hiuv duqv ih ndorm naaiv mbuo jiez sin daaih wuov mbuo duqv daux gaux meih fai? Orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo gorngv taux daux gaux naaiv mbuo hnamv taux haaix nyungc? Maaih deix orqc gorngv taux daux gaux nor, ov, haiz gamh nziex haic, yie maiv haih daux gaux. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo haiz gorngv mbuo maiv haih daux gaux se maiv benx haaix nyungc, mbuo lomh nzoih nyei daaih hoqc orqc. Daux gaux nyei a'leiz se gorngv waac aqv, baac mbuo gorngv waac caux Ziouv. Nor, mienh muoz-doic, mbuo hnangv haaix nor haih daux gaux? Mbuo zuotc ganh dauh fai? Nor se gorngv mbuo oix hiuv duqv hnangv haaix nor daux gaux nor, mbuo mingh doqc Ging-Sou. Nor Ziouv nyei waac orqc bun mbuo hiuv, mbuo bieqc hnyouv hnangv haaix nor daux gaux. Orqc, mbuo gorngv taux gorngv waac, maaih deix mienh gorngv waac camv gauh aqv, mv baac hnangv haaix nor orqc maiv lamh longc, se maiv orn ganh dauh nyei hnyouv, maiv tengx ganh yaac maiv tengx ganh dauh. Hnangv naaiv orqc, maaih deix mienh daux gaux yaac fih hnangv nyei, daux gaux ndaauv nyei, yaac maiv lamh longc, se weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo gorngv nyei daux gaux nyei waac maiv horpc Ziouv nyei za'eix. Hnangv haaix nor daux gaux daaih horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv, se oix zuqc hoqc Ziouv nyei waac orqc. Daux gaux gengh nyei longc jienv haic. Nor orqc, mienh muoz-doic, maiv hiuv duqv mbuo daux gaux ndongc haaix maah. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv mv baac mbuo maiv duqv daux gaux nor, mbuo zuqc jiez gorn daaih daux gaux aqv. Orqc, yie gorngv zaqc nyei mbuox mienh muoz-doic, dongh yie oix jiez gorn daaih gorngv waac caux mienh muoz-doic naaiv, yie yaac daux gaux ndaangc. Weic zuqc orqc, se gorngv mbuo maiv daux gaux, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo haih zoux duqv, mv baac mbuo longc mbuo nyei qaqv hnangv nor maiv lamh longc. Hnangv naaiv nor orqc, gengh nyei longc jienv haih daux gaux. Nor ih hnoi yaac fih hnangv nyei fin-saeng oix gorngv taux fingx daaih daux gaux aqv. Orqc, nor hnangv naaiv mbuo yaac lomh nzoih daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo, tengx mbuo bieqc hnyouv taux ih hnoi fin-saeng oix gorngv nyei jauv oc. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, yie mbuo ceng Ziouv. Laengz zingh Ziouv dongh bun qangx yie mbuo ih hnoi lomh nzoih nyei jiu tong yiem naaiv. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv hnamv haic yie mbuo, Ziouv bun Ziouv Yesu njiec daaih, daic weic yie mbuo nyei zuiz. Weic naaiv yie mbuo haih duqv caux Ziouv jiu tong duqv. Yie mbuo haih duqv daaih lomh nzoih nyei gorngv waac caux Ziouv, daux gaux caux Ziouv. Ziouv Ging-Sou mbuox jienv, se gorngv yie mbuo maaih haaix nyungc kuonx hnyouv, bun yie mbuo daaih daux gaux caux Ziouv, weic Ziouv haih tengx yie mbuo duqv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv haiz yie mbuo daux gaux waac, se maiv gunv yie mbuo yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm guoqv, mv baac yie mbuo haih gorngv waac caux Ziouv duqv. Naaiv gengh nyei laengz zingh Ziouv. Yie mbuo laengz zingh weic naaiv dauh janx fin-saeng, Ziouv Tin-Hungh longc ninh zunh Ziouv nyei kuv fienx longx haic. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo nyei hmuangv doic, yaac fih hnangv nyei tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo dauh dauh ih hnoi muangx nyei, bun yie mbuo muangx liuz yaac ei jienv zaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie mbuo dauh dauh nyei bieqc hnyouv Ziouv nyei waac. Laengz zingh mbuo Iu-Mienh nyei fin-saeng dongh faan naaiv zunh doz waac bun yie mbuo haih lomh nzoih nyei bieqc hnyouv. Naaiv tov Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc yiem ih hnoi yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Orqc, naaiv ih zanc juiz ziangh hoc bun mbuo muangx wuov fin-saeng gorngv taux bun mbuo nyie daaih fingx daaih lenj jeiv nyei ih hnoi gorngv taux naaiv daux gaux nyei jauv aqv. Orqc, mienh muoz-doic, gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, tov orn mbuo nyei hnyouv koi mbuo Ging-Sou daaih caux jienv naaiv fin-saeng doqc orqc. Yiem naaiv Matv^taai Sou 26 zaang 36 mingh taux 46 oc. Matv^taai Sou 26 zaang 36 mingh taux 46, se gorngv taux orqc Ziouv Yesu daux gaux yiem wuov Getc^se^maa^ne oc. Naaiv mbuo oix doqc Ging-Sou oc, nduov Matv^taai 26 wuov zaang 36 yiemc mingh taux 46 wuov yiemc. Yie doqc liuz mienh muoz mangc gan jienv mingh oc. Yesu caux ninh nyei sai-gorx mingh norm dorngx, Getc^se^maa^ni. Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, Meih mbuo zueiz jienv naaiv, zuov yie mingh wuov maengx daux gaux. Ninh ziouc dorh Bide caux Se^mbe^ndi nyei i dauh dorn caux jienv ninh mingh. Wuov zanc Yesu haiz hnyouv huaang nzauh duqv kouv haic. Yesu mbuox ninh mbuo, Yie haiz za'gengh nzauh haic, hnangv haih daic nyei nor. Meih mbuo caux yie yiem naaiv ging hnyouv zuov jienv oc. Yesu aengx jiex mingh deix ziouc mbaapv njiec hmien taux ndau daux gaux gorngv, Yie nyei Die aac, se gorngv horpc nyei nor, tov Die zorqv nqoi yie oix zuqc hopv naaiv norm zaanv. Mv baac maiv dungx ei yie nyei eix, oix zuqc ei Die nyei eix hnangv. Yesu aengx nzuonx taux wuov deix buo dauh sai-gorx wuov, buatc ninh mbuo m'njormh nzengc. Ninh ziouc mbuox Bide, Meih mbuo zoux haaix nyungc caux yie zuov maiv duqv yietc norm ziangh hoc? Oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux, tov Tin-Hungh maiv dungx bun meih mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Meih mbuo nyei hnyouv oix zoux horpc, mv baac sin zaangc mau haic. Yesu aengx mingh daux gaux da'nyeic nzunc. Ninh gorngv, Yie nyei Die aac, se gorngv naaiv norm ziangh hoc yie simv maiv ndutv, za'gengh oix zuqc hopv nor, tov ei Die nyei eix zoux ziangx. Yesu aengx nzuonx taux sai-gorx mbuo wuov, buatc ninh mbuo njormh mi'aqv, weic zuqc m'zing nyuiz haic, nungx maiv nqoi. Yesu aengx leih ninh mbuo mingh daux gaux da'faam nzunc, yaac hnangv zinh ndaangc wuov nzunc nor daux gaux. Nqa'haav ninh aengx nzuonx sai-gorx mbuo wuov. Ninh gorngv, Meih mbuo corc yiem naaic bueix njormh hitv kuonx? Mangc maah! Ziangh hoc taux aqv. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, zuqc jiu bun yiem zuiz-mienh nyei buoz-ndiev. Jiez sin daaih, mbuo mingh aqv. Mangc gaax wuov, maaic yie wuov dauh mienh daaih taux aqv. Mbenc ziangx yaac faix fim, zuqc muangx jienv Ging-Sou nyei waac, zuqc muangx jienv Ging-Sou nyei waac. Tin-Guoqv benx hnangv cing-nzengc sieqv-dorn, yaac dauh maaih cong-mengh nyei mbungv jienv youh. Mienh hngongx biaav dauh, nanv jienv dangh maiv maaih youh dingc, nanv jienv dangh maiv maaih youh dingc. Hnyouv sou wuonv maaih singx hnangv, maiv dungx sueiv se hnyouv sic, zuqc mangc Ziouv Yesu, zuqc mangc Ziouv Yesu, zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv, zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv. Tin-Guoqv benx hnangv cing-nzengc sieqv-dorn, yaac dauh maaih cong-mengh nyei mbungv jienv youh. Mienh hngongx biaav dauh, nanv jienv dangh maiv maaih youh dingc, nanv jienv dangh maiv maaih youh dingc. Zuqc zuov jienv Ziouv daux gaux, bun Saadaan sin zinh nzengc. Mbenc ziangx yaac faix fim, mbenc ziangx yaac faix fim, zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv, zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv. Tin-Guoqv benx hnangv cing-nzengc sieqv-dorn. Ziouv Yesu mingh Getc^se^maa^ne Huingx daux gaux. Ndaangc dongh Yesu zuqc dorh mingh ding ziepc nzaangc jaax yiem leiz-baaix hmz wuov muonz, Yesu dorh jienv ninh nyei sai-gorx mingh daux gaux yiem wuov Getc^se^maa^ne Huingx. Ziouv Yesu hinc bun mbuo hiuv duqv gorngv daux gaux za'gengh longc jienv haic. Weic haaix diuc? Weic zuqc daux gaux se benx mbuo nyei ziangh maengc nyei longc jienv haic nyei qaqv, tengx duqv mbuo yiem mbuo ziangh naaiv seix zaangc. Ziouv Yesu ganh zungv oix zuqc daux gaux ndaangc ninh mingh ziepc nzaangc jaax. Mv gunv ninh zungv dingc ziangx za'eix daaih weic daic weic mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, mv baac ndaangc taux ninh oix buangh wuov norm hnoi, ninh zungv oix zuqc wuov mingh daux gaux yiem wuov leiz-baaix feix wuov muonz. Maaih deix gorngv dongh naaic dongh yiem Getc^se^maa^ne Huingx norm qangx naaic, Yesu oix zuqc longc nzengc ninh nyei qaqv, longc camv jiex nyei qaqv borngz. Se weic zuqc Yesu oix zuqc borngz borqv lingh wuonh nyei jaax. Ziouv Yesu oix zuqc hingh lingh wuonh nyei jaax ndaangc. Yiem E^fe^so 6 zaang 12 yiemc gorngv mbuo mv zeiz caux maaih orv maaih nziaamv nyei mienh mborqv jaax. Mbuo caux Saadaan borqv lingh wuonh nyei jaax. Yesu oix zuqc hingh wuov lingh wuonh nyei jaax ndaangc ninh nyei buonv-sin zoux ziangx nyei gong. Yiem naaiv bun cing mbuo mengh baeqc taux gorngv mbuo nyei maengc naaic maaih i bung. Mbuo maaih wuov buonv-sin nyei maengc, liuz mbuo aengx maaih lingh wuonh wuov bung maengc. I bung maengc naaiv oix zuqc dongh jauv mingh. Se gorngv mbuo nyei buonv-sin mau, mbuo nyei lingh wuonh yaac mau. Ih hnoi mbuo buatc taux sai-gorx mbuo bueix njormh, ninh mbuo mv haih daux gaux, weic zuqc ninh mbuo nyei buonv-sin mau haic. Se gorngv mbuo nyei buonv-sin mau, mbuo za'naaic mv maaih qaqv daux gaux. Maiv naaic mbuo mv maaih qaqv daux gaux, mbuo za'naaic mv maaih lingh wuonh nyei qaqv. Hnangv naaic mbuo cingx daaih suei ging-borqc nyei jauv, seix hnyouv nyei sic nyei jauv, Saadaan nduov mbuo, mbuo mv haih hingh. Mbuo yaac zuqc hietv hnyouv goux mbuo nyei buonv-sin nyei jauv. Liuz dongh zanc mbuo yaac zuqc hietv hnyouv goux mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc. Mbuo dongh jauv nyei bun ninh hlo jienv faaux, bun ninh dongh jauv nyei henv jienv faaux. Yie hiuv duqv ziex dauh mienh oix daux gaux. Ziex dauh zoux gong kouv haic, gong camv haic, liuz aeqv, zoux gong nzuonx daaih mv maaih henh hnyouv oix daux gaux. Yietc hnoi taux hmuangx maaih ziex nyungc la'nyauv hnyouv nyei jauv, maaih ziex nyungc daaih la'nyauv mbuo nyei m'nqorngv-famv, bun mbuo nyei hnyouv huaang hnyouv maaih la'nyauv nyei jauv. Mbuo za'naaic maiv maaih hnyouv oix daux gaux. Hnangv naaic mbuo zuqc borngz i bung. Wuov Cuotv I^yipv Sou 17 zaang da'8 mingh lorz 16 yiemc. Naaiv se benx Aa^maa^lekv dunx baeng daaih mborqv I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh yangh jauv go, ninh mbuo kouv, ninh mbuo mau. Aa^maa^lekv baeng za'naaic bangh norm qangx za'naaic mborqv bieqc daaih. Mose hnangv nor zoux. Mose ziouc mbuox Yo^su^waa dorh jienv lunx nyei baeng cuotv mingh mborqv jaax. Mose caux Aalon caux Hur hnangv nor zoux. Ninh mbuo gox aqv, ninh mbuo maaih hnyangx-jeiv nyei mienh, ninh mbuo hnangv nor zoux. Ziouc faaux mbong gu'nguaaic mingh. Yiem wuov mbong gu'nguaaic caux nyungc faaux mingh daux gaux. Ih naaiv njaaux mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc borngz i nyungc jaax. Mbuo nyei buonv-sin mbuo yaac zuqc mingh mborqv jaax. Mbuo nyei lingh wuonh yaac zuqc faaux mbong mingh daux gaux. Yiem mborqv jaax caux daux gaux, yiem Mose caux Yo^su^waa naaic daaih zuqc paanx taux doic nyei, weic zuqc mbuo mborqv lingh wuonh nyei jaax. Mbuo mv haih longc mbuo nyei buonv-sin nyei qaqv mborqv jaax ga'hnangv, weic zuqc mbuo mau. Ziex nzunc mbuo zuqc suei, mbuo zuqc longc lingh wuonh nyei qaqv mborqv jaax. Mbuo zuqc longc daux gaux nyei qaqv. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh nyei qaqv bun mbuo. Mbuo zuqc maaih lingh wuonh nyei hingh jiex. Mbuo hingh jiex lingh wuonh nyei liuz, mbuo cingx haih maaih buonv-sin hingh jiex nyei. Ziouv Yesu za'gengh longc nzengc qaqv daux gaux wuov muonz yiem Getc^se^maa^ne Huingx, weic Ziouv Yesu haih duqv hingh jiex yiem lingh wuonh nyei bung. Ndaangc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax teix mbuo maanc mienh nyei zuiz. Mienh muoz-doic, daux gaux gengh longc jienv, weic benx yietc diuc gong dongh longc jienv haic nyei gong. Ziex nzunc mbuo laaic duqv gorngv daux gaux naaic, mbuo zueiz jienv wuov gorngv waac hnangv, mv zoux haaix nyungc, zoux hnyouv mv cuotv mingh zoux gong mangc mienh, zoux hnyouv mv cuotv mingh zunh kuv fienx, zoux hnyouv mv cuotv mingh zoux gong, kungx gueic jienv naaic daux gaux hnangv. Naaic maaih lamh longc haaix nyungc? Naaic mv buatc zoux cuotv nyungc. Kungx yiem naaic daux gaux daux gaux mv buatc zoux haaix nyungc. Gorngv mbuo hnangv nor gorngv nor, mbuo gengh bieqc hnyouv dorngc mi'aqv. Ziouv Yesu buatc mienh camv nyei. Ziouv Yesu haiz korv-lienh haic ninh mbuo. Ninh mbuo benx hnangv ba'gi yungh maiv ziouv goux nor. Ziouv Yesu mbuox sai-gorx mbuo gaatv jienv mingh lorz ninh mbuo. Hnangv nor gorngv fai? Ziouv Yesu hnangv nor mbuox sai-gorx mbuo, heuc ninh mbuo daux gaux, heuc caux Zaangc Diex daux gaux, bun Zaangc Diex duqv fungx ninh nyei gong-mienh daaih. Yesu mv duqv paaiv ninh mbuo gorngv mbuo gaatv cuotv mingh, mbuo zuqc daux gaux ndaangc. Hnangv naaic Ziouv Yesu longc jienv taux daux gaux nyei jauv ndaangc. Ziouv Yesu mingh wuov Getc^se^maa^ne Huingx daux gaux taux buo nzunc. Ziouv Yesu mingh daux gaux liuz, da'nqaang daaih buatc sai-gorx mbuo njormh mi'aqv. Heuc ninh mbuo nyie daaih daux gaux. Ziouv Yesu da'nqaang mingh aengx daux gaux. Da'nqaang daaih aengx buatc ninh mbuo njormh. Heuc ninh mbuo nyie daaih daux gaux. Ziouv Yesu da'nqaang mingh daux gaux. Ziouv Yesu naaic gaax ninh mbuo, aengx njormh jienv mingh fai? Maiv ziangh hoc njormh aqv. Ih hnoi mbuo hnangv sai-gorx nor fai? Corc njormh jienv nyei. Buatc Ziouv Yesu daux gaux. Ih zanc Ziouv Yesu yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Ziouv Yesu zoux haaix nyungc? Ziouv Yesu zoux ziangx naaiv baamh gen nyei gong mi'aqv. Yiem Lomaa Sou da'8 zaang gorngv taux Yesu yiem gu'nguaaic tin-dorngh corc zoux jienv gong nyei. Ziouv Yesu zoux haaix nyungc gong? Ziouv Yesu yiem wuov daux gaux. Daux gaux corc benx longc jienv haic nyei gong. Mv gunv Yesu zoux ziangx daic weic mienh, teix mienh nyei zuiz nyei gong mi'aqv. Daux gaux nyei jauv maiv qangx baac Ziouv Yesu corc daux gaux weic mbuo, daux gaux weic zuiz-mienh. Corc njormh jienv nyei fai? Mbuo bun Yesu daaih nqamv mbuo gorngv nyie daaih daux gaux fai? Mbuo mv hiuv fai gorngv daux gaux longc jienv haic? Janx-Taiv mienh mingh Gaux^li deic-bung mingh mangc wuov jiu-baang nyei gong. Mangc gaax ninh mbuo zoux haaix nyungc jiu-baang ndongc naaic hiaangx, zoux haaix nyungc haaix diuh jauv yaac maaih leiz-baaix dorngh maaih jiu-baang, haaix norm dorngx yaac maaih ziepc nzaangc jaax. Mingh mbu'ziex nzuonx, nzuonx daaih Janx-Taiv nyei jiu-baang corc se mv haih hiaangx. Janx Win^cai mbuox ninh mbuo gorngv, dungx mingh aqv, ndortv nyaanh hnangv. Yiem Gaux^li nyei jiu-baang ninh mbuo hiaangx nyei, wuov gorn-baengx naaic heix nyei, mbuo mv zuqc bieqc cingx daaih mingh mangc. Haaix dauh yaac hiuv gorngv ndongc naaic ninh mbuo daux gaux camv. Mbuo mingh mangc liuz ninh mbuo nzuonx daaih mbuo yaac mv daux gaux. Mingh mbu'ziex guanh mbu'ziex guanh nzuonx daaih corc mv daux gaux. Daux gaux yietc hlaax nyieqc hnangv, da'nyeic hlaax nyieqc, faam hlaax nyieqc, yietc zungv daic nzengc aqv. Beix njormh nzengc aqv. Naaiv Tin-Hungh haaix hnoi ceix fuqv ninh mbuo? Mbuo kungx henv dorh mbuo ganh nyei qaqv mingh zoux hnangv. Mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv longc jienv, gauh longc jienv se daux gaux. Mbuo zuqc hingh jiex lingh wuonh nyei jaax ndaangc. Mose oix zuqc sung buoz, sung jienv buoz. Haaix zanc Mose nyei buoz mau njiec, bungx njiec, win-wangv bung ziouc hingh jienv daaih. Aalon oix zuqc daaih tengx jienv Mose bouh ninh nyei buoz faaux. Haaix zanc mbuo daux gaux, daux gaux, daux gaux, mbuo ziouc buatc hingh jiex. Se gorngv meih corc mv gaengh jiez gorn daux gaux nor, mv duqv gaengh zoux haaix nyungc. Gorngv zoux jienv mingh nor, daaih nzengc qaqv hnangv. Zoux jienv mingh yaac mv buatc haaix nyungc cuotv, weic zuqc mbuo maiv daux gaux. Mbuo mv daux gaux weic zuqc mbuo buatc daux gaux mv longc jienv zeiz fai? Mbuo daux gaux naaic gengh longc jienv haic. Ziouv Yesu dorh sai-gorx mbuo mingh daux gaux zoux nyungc? Mingh wuov bueix njormh fai? Ziouv Yesu oix bun mienh caux jienv ninh yiem daux gaux nyei ziangh hoc. Ih zanc Ziouv Yesu yiem gu'nguaaic tin-dorngh daux gaux, mbuo yiem naaiv baamh gen. Mbuo mbuox Yesu gorngv, Yesu, meih daux gaux oc, yie njormh aqv. Ziouv Yesu corc lorz mienh caux jienv Yesu daux gaux nyei. Ziouv Yesu corc oix sai-gorx mbuo caux jienv Yesu daux gaux. Ih hnoi mbuo benx Yesu nyei sai-gorx. Mbuo hiuv nyei fai Yesu oix bun mbuo caux jienv Yesu daux gaux? Ziouv Yesu yiem gu'nguaaic tin-dorngh daux gaux hnangv Mose yiem gu'nguaaic zorng daux gaux nor. Mbuo yiem naaiv baamh gen oix zuqc borngz caux Saadaan. Mbuo zuqc caux jienv Yesu daux gaux. Yesu mbuox sai-gorx mbuo zuqc nyie daaih daux gaux, weic mv bun meih mbuo bieqc mingh zuqc seix hnyouv nyei sic. Ih hnoi mbuo mv maaih qaqv mv henv, meih mbuo king njiec yiem zuiz, zoux zuiz liuz aengx zoux zuiz. Mbuo nyiemc zuiz liuz njang hnoi aengx zoux aqv. Weic zuqc mbuo mau yiem daux gaux. Mbuo mv daux gaux mbuo ziouc mv maaih qaqv. Mbuo maiv daux gaux mbuo mv haih hingh seix hnyouv nyei sic. Ndaangc Yesu mingh ziepc nzaangc jaax wuov, Yesu zungv oix zuqc daux gaux ndongc naaic. Mbuo gauh henv Yesu fai? Mbuo oix zoux hnyouv yietc duqv mv zuqc daux gaux fai? Mbuo mv haih gauh maaih qaqv gauh henv Yesu lorqc, mbuo zuqc daux gaux. Hnyouv sou wuonv maaih sin hnangv, maiv dungx sueih seix hnyouv sic. Naaiv kengh nyei, gengh nyei laengz zingh naaiv fin-saeng camv haic nyei. Naaiv orqc, yie caux jienv mienh muoz-doic muangx naaiv yaac gengh nyei duqv orn nyei hnyouv camv haic. Orqc, njaaux yie fih hnangv nyei. Yie maiv zeiz gorngv yie sienx Ziouv daaih lauh aqv, yie daux gaux nyei jauv se maiv zuqc hoqc hiuv aqv. Naaiv gengh nyei laengz zingh Ziouv. Da'nyeic norm leiz-baaix faam mbuo aengx duqv muangx fin-saeng gorngv borqv jienv naaiv mingh. Orqc, nor ih hnoi naaiv mbuo buatc gorngv daux gaux nyei jauv ndongc haaix longc jienv, Ziouv Yesu zungv daux gaux nyei. Nor orqc, hnangv naaiv mbuo benx haaix dauh mbuo mv zuqc daux gaux fai? Nor orqc, gorngv taux daux gaux nyei jauv se maaih ziex nyungc nyei. Se maiv zeiz gorngv leiz-baaix hnoi mbuo mingh daux gaux yietc nzunc fai lungh ndorm zanc daux gaux, lungh muonz zanc daux gaux hnangv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh Ging-Sou mbuox mbuo orqc, gorngv mbuo zanc-zanc yaac zuqc daux gaux caux Ziouv gorngv waac nor. Naaiv orqc, hnangv fin-saeng mbuox mbuo gorngv mi'aqv, gorngv se mbuo maaih qaqv haih zoux ziex nyungc duqv, haih fu-sux Ziouv duqv. Mv baac se gorngv mbuo maiv daux gaux nor, naaic maaih ziex nzunc nor mbuo zoux nyei maiv zeiz Ziouv nyei za'eix, maiv zeiz dongh wuov Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo zoux wuov, Ziouv ziouc maiv duqv zipv njang-laangc. Nor fin-saeng duqv gorngv taux nyungc zeiv wuov daux gaux nyei jauv orqc, zinh ndaangc yiem wuov loz-ngaengc waac wuov mbuo buatc dongh I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo mingh benx nouh yiem wuov I^yipv Guoqv 400 lengh hnyangx, ninh mbuo nyiemv jienv daux gaux tov Ziouv korv-lienh ninh mbuo, bungx ninh mbuo cuotv, maiv dungx yiem wuov benx nouh aqv, kouv haic. Ziouv Tin-Hungh bungx ninh mbuo cuotv, Ziouv laengz jienv waac bun ninh mbuo nyei guoqv se Kaa^naa^an nyei guoqv, longx haic nyei guoqv, maaih ndau nyiemz nyei zuangx ga'naaiv yaac cuotv daaih hlo, cuotv daaih longx nyei wuov. Hnangv naaiv orqc, naaiv taux zien ziangh hoc Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo, Helotv Hungh bungx ninh mbuo cuotv, maaih Mose, Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh orqc, dorh ninh mbuo cuotv ziex sin ziex waanc dauh nyei. Naaiv dongh wuov yiem ndaamv-jauv nyei ziangh hoc, ninh mbuo oix mingh taux Kaa^naa^an Guoqv wuov, maiv zeiz gorngv hungh hec nyei nduqc hnoi hnangv mingh taux aqv. Mv baac ninh mbuo longc mbu'ziex hnyangx, zeiz orqc, ziex ziepc hnyangx nyei nor orqc, ndaamv-jauv dongh ninh mbuo mingh nyei ziangh hoc wuov, maaih win-wangv daaih mborqv ninh mbuo, ninh mbuo zuqc caux wuov deix mborqv. Orqc, naaiv zinh ndaangc se mv hnangv ih jaax hnoi maaih congx fai maaih ga'naaiv mbeux orqc, hungh hec nyei nor, ninh mbuo longc nzuqc. Ih jaax hnoi Ziouv heuc mbuo nzuonx daaih benx Ziouv nyei fu'jueiv. Maaih hnoi mbuo oix zuqc nzuonx mingh caux Ziouv yiem. Ziouv laengz nyei dorngx wuov se benx wuov tin-dorngh. Nor Ging-Sou gorngv jienv hnoi-hnoi mbuo zuqc caux mbuo nyei win-wangv dongh wuov mbuo mangc maiv buatc wuov, wangc orqv nyei jauv mborqv jaax. Hnangv naaiv mbuo zuqc zanc-zanc nyie jienv nyei a'leiz orqc, maiv zeiz gorngv mbuo maiv duqv njormh, maiv gorngv taux mbuo nyei sin zaangc, gorngv taux mbuo lingh wuonh oix zuqc mbungh jienv, mbungh jienv daux gaux, mbungh jienv doqc hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo ziouc haih hingh jiex mbuo nyei win-wangv. Maaih ziex norm guoqv ih jaax hnoi, ninh mbuo za'gengh nyei zuqc mbungh jienv, ninh mbuo maiv daan gorngv mborqv lingh wuonh nyei jaax hnangv, mv baac mbuo sin zaangc yaac zuqc mborqv nor. Orqc, mbuo nyei guoqv ih jaax hnoi mv maaih mborqv jaax nor, mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Hnangv naaiv mbuo maaih ziangh hoc gauh camv mbungh daux gaux weic mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv. Orqc, mbuo daaih mangc yiem wuov Cuotv I^yipv Sou wuov, mbuo mangc gaax orqc, jangx fin-saeng gorngv deix gorngv taux Aa^maa^lekv Mienh ninh mbuo daaih caux wuov I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax. Mose mbuox Yo^su^waa gorngv, gorngv se ginv deix mbuo mienh cuotv mingh caux wuov Aa^maa^lekv Mienh mborqv jaax. Njang hnoi yie nanv jienv Tin-Hungh nyei biaav-mbiaac souv jienv mbong-ningv gu'nguaaic. Yo^su^waa ziouc ei jienv Mose nyei waac zoux, cuotv mingh caux Aa^maa^lekv Mienh mborqv jaax. Mose, Aalon caux Hu^aa faaux jiex mbong-ningv. Da'faanh Mose sung jienv buoz, I^saa^laa^en Mienh hingh. Mose bungx buoz njiec nor, Aa^maa^lekv Mienh jiez gorn hingh aqv. Mose sung gauh buoz, buoz nyuiz haic. Aalon caux U^aa ziouc lorz norm la'bieiv bun ninh zueiz jienv. Yietc dauh yiem bung baav jienv Mose nyei buoz. Ninh nyei buoz ziouc sung jienv taux mba'hnoi muotv. Yo^su^waa ziouc longc nzuqc ndaauv mborqv hingh Aa^maa^lekv Mienh. Zaangc Tin-Hungh, tov meih njiec daaih zoux mbuo nyei Ziouv, dongh mbuo ngorc jienv daaih lorz tov Ziouv, nyungc-nyungc qiemx nyei ziouc bun duqv gaux. Se gorngv maaih nzauh caux zuqc zoux dongh, ziouc oix orn hnyouv caux ceix baengh orn, haaix zanc hnyouv mauh, buangh zuqc seix hnyouv, daux gaux tov Ziouv, mbuo ziouc duqv tengx. Haaix zanc daux gaux, mbuo maaih baengh orn, mbuo nyei daux gaux faaux taux tin-dorngh. Yesu zuov jienv zipv Ziouv nyei waac, yaac ceix fuqv bun taux mauv nyei mienh. Tov daaih buangh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, bungx hnyouv Ziouv laengz bun yie nyei waac, fungx nzengc hnyouv nzauh, dongh caux gamh nziex bun Ziouv daux gaux, ninh ziouc oix tengx. Haaix zanc daux gaux, buatc mbuo. Mbuo nor, mienh muoz-doic, maaih ziex nyungc naaiv yiem Ging-Sou njaaux mbuo taux daux gaux nyei jauv ziex nyungc nyei. Da'yietv nor mbuo buatc orqc gorngv se daux gaux nyei jauv se mbuo hiuv duqv mbuo maiv haih tengx mbuo, mbuo zuqc tov Ziouv. Mose mbuox wuov Yo^su^waa mingh mborqv jaax, ninh laengz daux gaux weic Yo^su^waa. Nor ih jaax hnoi mbuo nyei mienh muoz-doic mingh cuotv mingh zunh kuv fienx, mbuo maiv duqv cuotv, mbuo yiem jiu-baang, mbuo zuqc daux gaux weic ninh mbuo orqc. Mose mbuox wuov Yo^su^waa gorngv ninh oix faaux jiex mbong-ningv mingh daux gaux. Maaih deix mienh muoz-doic yiem wuov biauv gen daux gaux, maaih deix mienh muoz-doic yangh jienv jauv mingh ndeic daux gaux, maaih deix mienh muoz-doic mingh taux wuov ndeic zueiz jienv daux gaux, jiez gorn zoux gong. Hnangv naaiv orqc se mbuo yiem haaix ndau mbuo yaac haih daux gaux duqv. Liuz Mose ninh hnangv haaix nor daux gaux? Ging-Sou gorngv ninh sung jienv buoz. Naaiv haaix zanc ninh sung jienv buoz nor, I^saa^laa^en Mienh henv. Mv baac haaix zanc ninh nyei buoz hluotv njiec nor, Aa^maa^lekv mbuo hingh, ninh nyei win-wangv hingh. Naaiv orqc, mbuo buatc daux gaux nyei jauv sux diev. Naaiv Ging-Sou gorngv wuov orqc, Mose ninh sung gauh buoz, ninh buoz nyuiz haic. Ih jaax hnoi orqc, maaih ziex dauh mienh muoz-doic gueic jienv daux gaux, maaih deix gueic jienv daux gaux, gaux zaux nyuiz jiez sin maiv duqv. Orqc, Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo camv nyei. Liuz hnangv haaix nor ninh nyei buoz nyuiv haic, ninh hnangv haaix nor zoux, maiv zoux haaix nyungc fai? Maiv zeiz orqc. Wuov Aalon caux U^aa buatc gorngv se, O, Mose kouv haic aqv. Ninh mbuo ziouc lorz za'eix, lorz norm la'bieiv bun ninh zueiz jienv. Naaiv ninh souv daaih lauh haic, kouv haic. Orqc, souv jienv aengx zungh jienv buoz gengh kouv haic. Ninh mbuo ziouc lorz la'bieiv bun ninh zueiz jienv. Ninh duqv zueiz jienv liuz, ninh mbuo hnangv haaix nor, ninh mbuo ziouc yietc dauh yiem yietc bung baav jienv Mose nyei buoz. Ninh nyei buoz ziouc haih sung jienv. Ging-Sou gorngv taux mba'hnoi muotv, mangc gaax orqc, lungh ndorm mingh taux mba'hnoi muotv, mv zeiz gorngv 30 buon, 5 buon hnangv. Nor Mose za'gengh yaac oix zuqc longc ninh nyei sin zaangc nyei qaqv, za'gengh zuqc kaux bangc Ziouv, ninh cingx daaih haih diev duqv taux naaic. Naaiv njaaux mbuo orqc, maaih ziex nzunc mbuo yiem wuov biauv daux gaux nor hnangv haaix nor, mbuo daux deix gaux nor mbuo njormh mi'aqv, fai maaih deix mbuo yaac mv hiuv gorngv oix daux gaux weic haaix nyungc. Mv baac gorngv mbuo mingh gapv doic caux wuov jiu-baang mienh muoz-doic nor, maaih ziex nyungc nyei orqc, jiu-baang mienh muoz-doic mbuox mbuo daux gaux, dongh wuov daux gaux wuov dauh ninh mbuo mbenc ziangx, maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo qiemx daux gaux. Maaih ziex nyungc jauv nyei jiu-baang qiemx zuqc daux gaux nyei. Mbuo yiem biauv daux i buon buo buon, mv hiuv duqv daux haaix nyungc aqv, fai njormh mi'aqv. Mv baac gorngv mbuo mingh wuov leiz-baaix dorngh orqc, gapv jienv doic fai mingh lorz doic caux jienv doic daux gaux nor, mbuo haih daux gaux yietc norm ziangh hoc fai i norm ziangh hoc duqv. Nor orqc, naaiv nqa'haav laai wuov hnangv nor, weic wuov Mose daux gaux, Ziouv Tin-Hungh zoux gong orqc, Yo^su^waa ziouc longc nzuqc ndaauv mborqv hingc Aa^maa^lekv. Nor mbuo gorngv taux nzuqc ndaauv nor, ziex nzunc nyei Ging-Sou beiv taux Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaiv aqv, mbuo ceng Ziouv, mbuo longc Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo ziouc haih hingh jiex mbuo nyei win-wangv, mbuo haih hingh jiex mbuo nyei aapv eix, se orqc mbuo longc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Nor orqc, daux gaux se gorngv waac caux Ziouv, longc Ziouv Tin-Hungh nyei waac caux Ziouv gorngv waac orqc. Naaiv aqv se daux gaux nyei jauv. Laengz zingh Ziouv haih weic naaiv zungv Ging-Sou bun mbuo haih duqv bieqc hnyouv caux daux gaux nyei jauv. Nor orqc, mienh muoz-doic, se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo za'gengh nyei bieqc hnyouv caux daux gaux nyei jauv, bun mbuo hnamv daux gaux, bun mbuo zanc-zanc nyei daux gaux orqc, caux Ziouv gorngv waac, se haaix nyungc yietc zeiz dorh daaih caux Ziouv gorngv orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv da'nyeic norm leiz-baaix faam doix jienv norm ziangh hoc mbuo aengx daaih muangx fin-saeng gorngv borqv jienv naaiv orqc, fingx daaih daux gaux naaiv oc. Biaa dauh maiv cong-mengh nyei bungx njien-youh, mienh hngongx biaa dauh nanv jienv dangh, maiv maaih youh dingc, nanv jienv dangh,